Hola, mi nombre es Tomás Rein, soy del Colegio Salesiano. Mi curso es primero E y mi número de lista es 33. Esta es la asignatura de tecnología y mi profesor es Larry Redley. Hoy le vengo a presentar cómo hacer una pauta de control de calidad. Para empezar les mostraré la diana de evaluación que debe ir insertada en las siguientes unidades. En la redacción del proyecto, en el proceso de fabricación del lote y en la entrega y evaluación del proyecto. Para comenzar tendremos que abrir nuestro Drive y irnos a la hoja de cálculo para crear la pauta. Luego de crearla, les mostraré qué fórmulas tenemos que poner. En el puntaje ideal tenemos que poner if, o sea, igual, if, hablemos paréntesis, F6, el cual es el cuadrito que está al lado, es igual, comillas, comillas, punto y coma, comillas, comillas, punto y coma, 1. Cerramos paréntesis. Y esta fórmula se copia. Bien. Luego en el total ponemos igual sum, abre paréntesis y elegimos el puntaje ideal. Igual que acá. Bien. Luego de eso ponemos los puntajes que irán cada puntaje ideal. En este caso pondré 2 en cada criterio. Y tendremos 14 puntos en total. Y aquí haré lo mismo. Iré rellenando con cada punto al completo. Tendremos 14. Para que el color de esto no quede igual y para que vaya cambiando según los puntos que tengamos, tenemos que ir a formato condicional, escala de colores. Elegimos el color que queramos. En este caso yo voy a poner rojo y el número que el mínimo sería 0. Y para que cuando tenga los máximos de puntos, color verde, que en este caso sería 14. Ok. Para darles un ejemplo que el color cambia, simplemente iré sacando los puntos y irá cambiando hasta llegar al color rojo, que significa que no tenemos ningún punto. Ya. Luego de eso, para obtener el porcentaje de logro, tenemos que poner igual if, abre paréntesis, F13 es igual, comilla, comilla, punto y coma, comillas, comillas, punto y coma, F13 dividido de 13, que estos serían los puntajes ideal y el puntaje obtenido. En este caso tenemos 0 y el calor igual cambia por la misma razón de que cada vez que tengamos más puntos irá subiendo el color hasta llegar al color verde. Y aquí tenemos que poner si estamos aprobados o reprobados. Para eso tenemos que poner igual if, abre paréntesis, F13 es igual 13, punto y coma, abrimos comillas y ponemos aprobado, punto y coma, volvemos a abrir comillas y ponemos reprobado.
En este caso sale aprobado, pero si le quitamos un punto, al tiro no aparece reprobado. Esto solo cambiará a tener todos los puntos. Bien. Por último, no se olvide de compartirlo con sus compañeros y profesor. Enviemos y lo ponemos en público para que todo el mundo lo vea. Eso es todo. Gracias por ver.